Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kesempatan hari ini kita bisa kembali melanjutkan kajian kitab kita ngaji bareng, yakni kitab Bidayatul Hidayah karya Syekh Hujjatul Islam Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa junudihi wa ansarihi jamil ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada'i was sholihin wal khulafa'ir rasyidin wal ulama'il amilin jami'il malaikatil muqarrabin wa nakhussu husan la hadrati masyayikhina masyaykhil kiram wa asatidina asatidil kiram jami'il musannifin wal muallifin khususan khassa ila hadrati muallif hadzal kitab Syekh Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali jami'i talamidina sya'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu adabil wudhu'i utawi iki bab mertelakaken pira-pira tata kramane wudu. Fa idza faragta mongko ari kalane wis rampung sapa sira minal istinja saking istinja utawa sesuci. Fala tatruk mongko aja tinggal sapa sira siwak ing siwakan. Fa innahu krana temen setuni siwak iku mutahhiratun ucaaken apa siwak lil fami maring tutuk. Wa mardatun lan ngridaaken lirobi maring pangeran. Wa muskhitatun lan bentukaken apa siwak li syaitani maring setan. Wa sholatun tai sholat bisiwakin kelawan siwakan iku afdhalu luwih utama min sab'ina tinimbang saking 70 apane sholatan sholate bila siwakin kelawan tanpa siwakan. Bab ini menerangkan tentang adab, etika, sopan santun ketika kita berwudu. Fa idza faragta, ketika kita sudah selesai menjalankan istinja. Jadi setelah selesai kita bersuci dari pipis atau mungkin buang air besar, maka jangan lupa kita melakukan kesunahan berupa siwakan, ya siwakan. Ya mungkin kalau sekarang namanya gosok gigi gitu ya, siwakan. Kenapa? Fa'innahu, karena sesungguhnya siwakan itu bisa mensucikan mulut kita, mensucikan, membersihkan mulut kita. Kemudian membuat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun pula yang namanya siwakan itu bisa membuat syaitan itu marah. Jadi orang itu kalau mulutnya itu bersih, mulutnya bersih, baunya sedap, maka itu juga menimbulkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Menimbulkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disunahkan kepada kita, apalagi ketika kita bersama-sama dengan yang lain, bersama dengan teman kita, saudara kita, atau sama siapa, ketika kita ngomong, kita bicara, kok baunya gak enak, itu kan menimbulkan hal-hal yang tidak bagus. Ya mungkin teman kita gak sempat untuk ngomong, tidak sempat untuk berbicara, tetapi kan ada rasa di dalam hati, wah ampun ini gak enak, kata sikatan dan lain sebagainya. Nah itu sholat yang dikerjakan dengan siwakan itu lebih utama 70 sab'ina sholatan bila siwakin dibandingkan dengan 70 sholat yang dilakukan tanpa siwakan. Itu jauh lebih utama sholat sekali yang dilakukan dengan siwakan. Tentu ini bukan berarti misalnya ono tak sholat siwakan mari ngono ora sholat ping 70. Lah ini pemahaman yang tidak benar, ya itu pemahaman yang tidak benar. Jadi keutamaannya hanya Allah yang tahu, ya hanya Allah yang tahu. Oleh karena itu kita dianjurkan untuk melakukan siwakan sebelum kita melakukan sholat. Waruya lan den riwayataken an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh laula an asyuka engko laula an asyuka lamun ora ngabotaken sapa ingsun ala umat yang ngatasi umat ingsun lamar tu mongko yen diperintah sapa ingsun ing umati bisiwaki kelawan siwakan fi kulli sholatin ing dalem saben-saben salat.
Wa an lan cinarita saking Jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam umirtu den perintah sapa ingsun bisiwaki kelawan siwakan hatta khosyitu sehingga wedi sapa ingsun ayub taba ingin to den wajibaken apa siwak alaya ing atase ingsun. Dasarnya apa? Dasarnya adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki fi kulli sholatin. Seandainya aku tidak memberatkan umatku, maka aku akan memerintahkan mereka untuk melakukan siwakan setiap kali hendak melakukan sholat. Ini menunjukkan betapa siwakan itu merupakan satu hal yang sangat dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi siwakan itu merupakan satu hal yang sangat-sangat dianjurkan, sangat disunnahkan. Bahkan Rasul itu merasa khawatir, umirtu bisiwaki, aku diperintah melakukan sholat, melakukan siwakan, sampai-sampai aku khawatir seandainya siwakan ini diwajibkan. Artinya perintah itu sangat gitu loh, seringkali disampaikan kepada Rasulullah, sehingga Rasulullah khawatir bahwa siwakan itu menjadi sesuatu yang wajib bagi beliau. Ini menunjukkan betapa yang namanya siwakan itu sangat penting. Nah, kita sebagai umat yang mengaku sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hendaknya kita membiasakan diri untuk bersiwakan. Majelis mengkono lilungguh sapa sira wudu ikrona arah wudu mustaqbilal kiblati halim madhep kiblat ala maudhi ing atase panggonan murtafiin kang dhuwur apa maudhi kaila yusibaka supaya orang nani ing sira apa arasya percikan nanti cipratan-cipratane banyu wudu mau ketika sudah terjatuh. Jadi kita mengambil tempat posisi yang agak tinggi supaya apa? Percikan air itu tidak mengenai diri kita lagi, ya, tidak nyiprat kepada kita, itu ndak. Wakulan ngucap sapa sira bismillahirrahmanirrahim engkol bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi lan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahman kang maha murah ing dalam dunya, Ar-Rahim tur maha asing dalam akhirat bloko. Robbi duh pangeran kula, a'udzu nyuwun kebareksa kula bika kelawan tuan min hamazati syayatini saking pira-pira pangridune setan. Wa a'udzu lan nyuwun kebareksa kula bika kelawan tuan Robbi duh pangeran kula ayah durun ing yen to padha ngenani sapa setan ing kula. Tumangsil, jadi ketika kita sudah selesai siwakan, maka ambil posisi tempat yang agak tinggi, kemudian kita berwudu. Supaya apa? Percikan dari air yang jatuh setelah kita gunakan untuk berwudu itu tidak nyiprat kepada kita, tidak mengenai kita. Ketika kita berwudu, maka ucapkan bismillahirrahmanirrahim, doa. Kita doa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ya Allah, aku minta dengan menyebut asmamu yang maha pengasih lagi maha penyayang, aku minta perlindungan kepadamu dari gangguan setan. Dan aku minta perlindungan kepadamu ya Allah dari tertimpa oleh setan, tergoda oleh setan. Maka minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Jadi kita berwudu itu lebih dari sekedar kita mensucikan diri dari najis, ya, itu lebih dari itu, termasuk minal khubus wal khaba'is, ya, dari hal-hal yang kotor, keji. Kita mohon perlindungan kepada Allah ketika basuh tangan juga demikian. Tsumagsil, setelah kita berdoa seperti itu, tsumagsil mongko nuli maswa sapa sira yadaika ing tangan loro sira. Salasan kelawan ambal kaping 3 qoblaan tudkhilahu ma ing dalam sadurunge yen to manjingaken sira ing yadaik alina ing adah. Jadi sebelum kita memasukkan tangan kita ke wadah itu, wadah air, maka kita doanya itu. Wa kullan ngucap sapa sira Allahumma inni as'aluka al-yumna. Ketika kita masukkan tangan itu, kita doa ini. Wa kulan ngucap sapa sira Allahumma du Gusti Allah ini temen sedene ingsun iku as'aluka nyuwun supaya ingsun ing Tuhan al yumna ing kekuatan ngelakoni taat. Jadi kita mohon kepada Allah supaya kita diberikan kekuatan untuk melakukan taatan kepada Allah. Wal barokatalan barokah. Wa a'udzu lan nyuwun kebareksa kula bika kelawan Tuhan minasyukmi saking Allah wal halakatilan rusak. Minta kepada Allah, mohon kepada Allah supaya kita dijauhkan, kita ini dijaga oleh Allah
dari sesuatu hal yang buruk yang menimpa kita, kehancuran yang menimpa kita. Mohon kepada Allah supaya kita diselamatkan dari itu semua. Teman bi mengkonuli niato sapa sira al hadasi ing ngilangi hadas. Awis tihba hati sholati utawa amrih wenang lakoni sholat. Wala yang barilan ora sayukjo apa anta zubayen ta'adoh apa niatukan niat sira qabla husulil wajli ing dalam sadurunge masuh wajah. Fala yasiku mongko ora sah apa wudu ka wudu sira. Apa wudu ka wudu sira. Tsumma khut mongko nuli ngalapo sapa sira ghurfatan ing wadah. Lifika keduwe tutuk sira wa tamat lan kekemu sapa sira biha kelawan ghurfah salasan kelawan ambal kaping 3. Wa baligh lan banget-bangetno sapa sira fitratil ma'i ing dalam nyemburaken banyu ilal ghul somati tumuk fi raddil ma'i ing dalam bolak-balikaken banyu. Jadi waktu kemu iku lho ya, waktu kekemu itu dibolak-baleni ila antakuna ilal ghul somati tumuk kemaring cetak ila antakuna ing yen ta ana sapa sira iku iman wong kang poso fatarfuk mongko ngalono sapa sira. Makulan ngucap sapa sira Allahumma a'inni engkol Allahumma a'inni Allahumma duh Gusti Allah a'inni mugi nulungi Tuhan ing kula alaiya ing atas ala tilawati kitabika ing atase maca kitab Tuhan wa kasrati dzikri lan akeh eling laka maring Tuhan wa sabit nilan mugi netepaken Tuhan ing kula bil qauli kelawan pengucap asabit kang kuat fil hayati dunya ing dalem panguripan dunia wa fil akhirat lan ing dalam panguripan akhirat. Setelah kita memasukkan tangan ke dalam air sambil berdoa Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah, kita kemudian niat untuk menghilangkan hadas ya, niat untuk menghilangkan hadas, atau kita niat istibahatis sholat supaya kita diperkenankan untuk melakukan sholat. Tetapi yang perlu diingat wala yang bagi anta subhaniyatuka, jangan sampai kemudian niat kita itu jauh sebelum membasuh wajah. Kalau demikian maka fala yasihu wudu'uka, wudu kita enggak sah. Kenapa? Kenapa? Karena rukun yang pertama di dalam wudu itu adalah niat, dan niat itu disertakan dengan membasuh muka. Jadi pas waktu membasuh muka itulah kita tempatnya untuk niat. Maka bukan ketika membasuh tangan, bukan ketika kita tamat madha, ketika kita berkumur, bukan juga ketika kita pada waktu istinsyak hirup air ke dalam hidung kita, itu tidak. Tetapi ketika pada waktu kita membasuh wajah, ya, ketika membasuh wajah. Summa khudh ghurfatan lifika, kemudian ambil tempat posisi ruang di dalam mulut kita supaya apa? Kita bisa melakukan tamat madhobiyah salasan. Kita melakukan yang namanya berkumur sebanyak 3 kali sunnahnya. Nah itu ketika kita berkumur itu disangatkan wabaligh firadil ma, diputar bolak-balik di dalam mulut itu sampai kira-kira sampai iki rasul hulkum, ingin cetak gini ya, cetak ya, sampai dicetak. Kecuali kalau kita pas waktu puasa. Kalau pas waktu puasa ya jangan seperti itu. Jangan-jangan nanti kalau pas puasa dinowo-meno sampai melebu ya. Khawatirnya kalau pas puasa itu itu bisa membatalkan puasa gara-gara itu ikut masuk ke dalam mulut kita, ke dalam tubuh kita melalui itu ya. Apakah ketika puasa nggak boleh berkumur? Tetap sunnah, kumurnya tetap sunnah ya, berkumurnya tetap sunnah, tetapi diringankan ketika waktu puasa, jangan disangatkan. Tapi kalau di luar puasa itu sunnahnya justru disangatkan gitu ya. Nah, nih ya, ila antakuna shaiman fatarfuk, maka diringankan. Wakul, silahkan ketika pada waktu berkumur itu kita juga sambil berdoa Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kathrati dzikri laka wa tsabbitni bil qawli tsabiti fil hayati dunya wal fil akhirah. Kita doa mohon kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan Engkau memberikan pertolongan kepadaku supaya apa? Aku bisa membaca Al-Qur'an, membaca kitabmu, memperbanyak zikir kepadamu ya, dan juga wa tsabbitni
bil qauli tsabit, perkuatlah diriku dengan perkataan, ucapan yang kuat di dalam kehidupan dunia maupun di dalam kehidupan akhirat. Summa khud mengkono ngalapo sapa sira ghurfatan ing ruangan liang fika kedue irung sira wastang syik lan istingsyako utawa ngisep banyu sira biha kelawan ghurfah salasan kelawan ambal kaping 3 wastang sir lan nyemburna sapa sira ma ing perkara fil angfi kang tetep ing dalem irung min rutubatin nyatane saking teles-teles wakulan ngucap sapa sira fil istingsyaki ing dalem nalikane istingsyak Allahumma arihni engkol Allahumma arihni Allahumma du Gusti Allah arihni mugi ngambakaken tuan ing kula raihatal jannati ing ambune swarga wa anta hali utawi tuan anni saking ingsun iku radhin wong kang ridho wa fil istingsyari lan ing dalam nalikane nyemburaken banyu sangga irung Allahumma engkol Allahumma du Gusti Allah ini temen sedune ingsun iku auzu nyuwun kebawreksa ingsun bika kelawan tuan min rawaihin nari saking pira-pira ambunin neraka wa su'id dari lan alane panggonan sumakhut mengkono ngalampa sapa sira hurfatan ing ruangan diwajika kedua wajah sira fasil mongko masu sapa sira biya kelawan hurfah mimabda'i tastihil jabhati awit saking panggonan jembari bathuk ila muntaha ma tumeka maring katoke perkara yaka bilu kang madhep apa ma minal dzaqani saking janggut saking apa iki janggut ya dagu ya fituli yang dalam dawane wa minal udhulin saking irung wa minal udhulan saking kuping ilal udhuni temu kemaring kuping kang weneh fil ardi ing dalam ambane wa ausilan kana sapa sira almaing banyu ila maudhi at-tahdhifi temu kemaring panggonane cukule rambut bahwa utawi maudhi at-tahdhif iku ma perkara ya ta tukang ngadataken sapa anisau ya ta tukang den ngadataken apa ma anisa ing pira-pira wong wadon tanhiyata sya'ri ing maes-maesi rambut anhu saking sya'ar bahwa utawi tahdhif iku ma perkara baina ra'sil udhuni kang tetep ing dalem antarane poe kuping ila zawiyatil jabini temu kemaring pojokane rai ning ngersakaken sapa ingsun maing perkara ya kang tumiba apa mah minhu saking jabin dijab hatil wajhi ing dalem baduke utawa ing dalem arah rai wa ausilan nekakno sapa sira al maing banyu ila manabiti syumuri temu kemaring pira-pira cukule rambut al arbaati kang papat al hajibaini tegese rupane alis loro wa syaribaini lan ringos loro wal ahdabilan itep wal izaraini lan jamban wa huma utawi izarain iku ma perkara waziani kang maes-maesi karone al udhunaini ing kuping loro mimab da'ilihiyati awit saking cukule jenggot wajib bulan wajib apa yusolul ma'in nekaaken banyu ila manabiti syari tumeka maring pira-pira nggon cukule rambut minalihiyati awit saking janggut al khafifati kang arang-arang dunal kasifati dudu kang ketel. Nah, ini penting. Jadi ketika kita ini sumakhud ghurfatan yang fika kita mengambil tempat di hidung kita untuk melakukan istingsyak ngisep banyu saka irung kemudian istingsar ditokno ketika kita pas waktu ngambil air dari hidung itu kita berdoa Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radhin ya Allah berikan kesempatan kepada aku untuk mencium bau surga sementara engkau dengan keadaan engkau ridhoi dan ketika kita istingsar mohon kepada Allah ya Allah mudah-mudahan engkau menjaga aku dari bau api neraka dan tempat kembali yang buruk. Nah, ini kita mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu kemudian kita mengambil tumakhud ghurfatan diwajhika. Mengambil tempat untuk wajah kita, yakni mulai dari bebere ini bebere bathuk ini jadi yang ini sampai ke bawah sini. Ya, sampai ke bawah sini. Itu dari sisi dawa. Jadi dawane mulai dari depan sampai ke ini dawane.
Kemudian luasnya mana? Mulai dari ini, telinga gini sampai ke telinga sini. Mulai dari itu, ya. Faksil biha min mabda'i tasdihil jabhati ila muntaha ma yuqabilu min adhaqani fitul wa min al-udhuni ila al-udhun fil ardi wa awsil al-ma'a ila mawdi'i tahdhif wa huwa ma ya'tatu nisa'u tanhiyatu sya'ri anhu. Sampaikan air itu ke tempat yang biasanya itu digunakan oleh wanita untuk menghias dirinya. Nanti alis-alisnya menek, terus apa namanya ini, hitep-hitepe kuwi kudu kena kabeh, ya. Kemudian juga tempat tumbuhnya rambut, ya, tempat tumbuhnya rambut alis, kemudian brengos, hitep, jambangnya ini yang ada di sini sampai ke sini. Kalau biasanya enak itu kabeh kudu kena. Semuanya harus terbasahi oleh ini. Wajib itu hukumnya wajib untuk menyampaikan air itu ke tempat tumbuhnya rambut ketika jenggotnya itu enggak lebat, ya. Ketika jenggotnya itu tidak lebat. Dunal kasyifah. Nah, ketika kita membasuh itu, apa yang kita baca? Waqulan ngucap sapa sira indal wajhi indal ghuslil wajhi nalikane masuk baca Allahumma bayyid engkol Allahumma bayyid. Allahumma Gusti Allah bayyid mugi mencorongaken tuan wajhi ing wajah ingsun binurika kelawan nur tuan yauma tabyaddu ing dalem dinane mencorong apa wujuh auliya ika pira-pira wajah kekasih tuan. Wala tusabit lan ojo ampun ngantos ngene ya, wala tusabit lan ampun ngantos merengaken tuan wajah ingsun bidulumatika kelawan pepeteng turan yauma taswaddu ing dalem dinane pereng apa wujuh a'daika pira-pira wajahe pira-pira musuh tuan. Wala tatruk lan ojo tinggal iki doanya itu ketika kita membasuh wajah itu. Ya Allah, sinarilah wajahku dengan sinarmu ketika ya pada hari di mana wajah-wajah para kekasihmu itu semua bersinar. Dan janganlah engkau membuat wajahku itu gelap gulita, perang, kosong, ya. Pada hari wajahnya musuh-musuhmu itu semuanya menjadi gelap, jadi hitam, legam, ya perang kabeh wajah. Nah, ini artinya apa? Kita mohon kepada Allah, mohon supaya kita dijadikan kekasih-kasihnya Allah. Mohon kepada Allah supaya kita dijauhkan dari orang yang memusuhi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala tatruk lan ojo tinggal sapa sira takhlil lihiyati ing nyela-nyelani jenggot al-kathifati kang ketel sumbasil mongko nuli masu sapa sira ya daka ing tangan sira al-yumna ing kang tengen sumal yusra mongko nuli kang kiwa mal mirfaqaini tumuka mae sartane sikut loro ilang sofil aldataini tumuka maring tengah-tengah lengan loro. Final khiliyata krana temen setuni pepayas fil jannati ing dalam swarga iku tabluhu tumuka apa khilyah mawadhi al-wudu ing pira-pira panggonane wudu. Wakul lan ngucap sapa sira inda khasil yumna nalikane masuh tangan tengen Allahumma atini engkol Allahumma atini Allahumma Gusti Allah atini mugi paring tuan ing kula kitabi ing kitab ingsun biyamini kelawan tangan tengen ingsun wa hasibni lan mugi ngisap tuan tong lanjerat tuan ing kula hisaban kelawan lanjeratan yasiron kang enteng apa hisab wa inda khasil shimal lan ing dalam nalikane masuh tangan kiwa Allahumma ing Qaul Allahumma Gusti Allah ini teman setune ingsun iku a'udzu nyuwun kebawareksa kula bika kelawan tuan antuk tiyani ing yen to paring tuan ing kula kitab ing kitab ingsun bisimali kelawan tangan kiwa ingsun au miwaro idhri utawa saking burine gigir ingsun. Kemudian jangan lupa kita disunahkan untuk nyela-nyelani jenggot. Kalau kita misalkan punya jenggot, sampean sing di jenggot lah aku kan ndak, ya, sing duwe jenggot-jenggot dawa-dawa iku, sing ketel-ketel iku disunahkan untuk disela-selani. Setelah itu sumbersil yadaka. Kemudian tangan kita basuh tangan kanan kita, kemudian tangan kiri kita sampai ke siku, sampai setengah lengan. Jadi sak nduri sithik. Jangan mek pas gitu tok enggak, tapi sampai ke atasnya sendiri. Kenapa? Karena sesungguhnya pepayas ing dalam swarga, perhiasan di surga besok itu sampai kepada seluruh anggota wudhu kita.
Jadi ketika itu sampai di atasnya, sampai di atas siku kita, maka itu nanti akan mendapatkan perhiasan-perhiasan dari surga. Wa qul inda ghaslil yumna, ketika kita membasuh tangan kanan, maka kita mengucapkan doa mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, berikanlah buku catatan amal saya besok di yaumul qiyamah itu biyamini, dengan tangan kanan saya. Wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisablah saya, hitunglah amal saya itu dengan hisab yang ringan saja. Kemudian ketika kita membasuh tangan kiri gimana? Wa inda khasas shimal, Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bishimali aw mi wara'i dhahri. Ya Allah, aku minta perlindungan kepadamu dari engkau berikan kitab buku catatan amalku dengan menggunakan tangan kiriku atau melalui belakang tubuhku, belakang zahri, buri geger. Nah, ini adab tata cara kita untuk melakukan wudu. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah untuk bisa melakukannya sedikit demi sedikit, sehingga kita bisa menyempurnakan wudu kita, menyempurnakan sholat kita, dan mudah-mudahan sholat kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita dipantaskan oleh Allah untuk menjadi kekasih-kekasihnya dan menjadi kekasih-kasih Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang nanti akan dikumpulkan bersama Rasulullah, bersama seluruh aulia, bersama seluruh syuhada as-salihin di dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Kita tutup dengan bacaan alhamdulillahi rabbil alamin. Doa penutup majelis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.